Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 9. Jaanong a palama mokoro a tshela letsha, a boela kwa motseng wa gagabo. Foo ba tsisa go ene mongwe yo o suleng hama, a letse mo bolaong. Ya re Jesu a bona tumelo ya bone, a raya yo o suleng hama a re, "Nama tshega, ngwanaka, dibe tsa gago o di tshwaretswe." Ke fa bangwe ba ba itse dikwalo ba ithaya ba re, "Yo o kgala Modimo." Ya re Jesu a lemoga megopolo ya bone, a ba raya a re, "Lo gopolelang tse di bosula mo dipelong tsa lona? Se se botlhofo ke sefe? A ke gore dibe tsa gago o di tshwaretswe, gongwe gore tsoga o tsamaye? Mme lo tla lemoga gore Morwa wa Motho o na le thata mo lefatsheng go itshwarela dibe. Ke fa raya yo o suleng hama a re, "Tsoga o tseye bolao jwa gago, o be o ye kwa ntlong ya gago." Mme a tsoga a ya kwa ntlong ya gagwe. Ya re batho ba bona ba boifa, ba be ba galaletsa Modimo o neileng batho thata e ntseng jalo. E rile Jesu a tswa foo, mme a fetela pele, a bona motho yo o bidiwang Matheo a dutse mo ntlong ya kgethelo, a mo raya a re, "Ntshala morago." Yo a nanoga, a mo sala morago. Ya re Jesu a ntse fa dijong mo ntlong, bakgethisi le baleofi ba le bantsi ba tla, ba nna naye fa dijong le barutwa ba gagwe. Ya re Bafarisai ba bona ba raya barutwa ba gagwe ba re, "Moruti wa lona o jelang le bakgethisi le baleofi?" Ya re a utlwa jalo, a ba raya a re, "Ngaka ga e batlwe ke ba ba itekanetseng, e batlwa ke ba ba lwalang. Jaanong tsamayang, lo ithute gore ke goreng fa go twe ke batla kutlwelobotlhoko, e seng setlhabelo. Gonne ke tsile go biletsa baleofi tlhabologong, e seng basiami." Ya ba gona barutwa ba ga Johane ba tlang go ene ba re, "Ke goreng fa rona le Bafarisai re itima dijo gantsi, mme barutwa ba gago ba sa di itime?" Jesu a ba araba a re, "A baetsana ba ka lela monyadi a santse a na nabo? Mme malatsi a tlatla a monyadi a tla tlosiwang mo go bone ka ona, ke gona ba tla itimang dijo. Ga go ope yo o ka bitiang seaparo se se onetseng ka sebata se sešwa, gonne sebata sa sona se tla gagola seaparo, mme legago le oketsege. Ebile ga go ke go tshelwa weine e ntšhwa mo makukeng a onetseng. Fa go ka dirwa jalo, makuka a ka phanyega, weine ya tshologa, le makuka a senyega. Mme go a tle go tshelwe weine e ntšhwa mo makukeng a mašwa, mme di bolokege mmogo." Ya re a santse a bua tseo nabo, mookamedi mongwe wa sinagoge a tla, a mo obamela a re, "Morwadiake ke gona o swang, mme a o ko o tle, o mmeye letsogo, mme o tla rula." Jesu a nanoga, a mo sala morago le barutwa ba gagwe. Jaanong mosadi yo o saleng a nna le tshologo ya madi dinyaga di le 12 a tla fa morago ga gagwe, a ama kola ya kobo ya gagwe, gonne o ne a dumela gore, "Fa nka ama kobo ya gagwe fela, ke tla fola." Jesu a rotologa, a mmona, a mo raya a re, "Nama tshega morwadiaka,
tumelo ya gago e go thusitse, mme mosadi a fola e sa le ka nako eo. Ya re Jesu a tsena mo ntlong ya mookamedi, mme ya bona baletsi ba ditlhaka le bontsi bo tsositse modumo, a ba raya a re, "Thibogang, gonne morwetsana ga a swa, o thula metsi." Mme ba mo tshega. Ya re batho ba sena go ntshiwa, a tsena a mo tshwara letsogo, mme morwetsana a tsoga. Tumo ya moo ya utlwala mo lefatsheng leo lotlhe. E rile Jesu a tloga foo, difofu tse pedi tsa mosala morago, tsa goa tsa re, "Re utlwele botlhoko morwa Dafita." Ya re a sena go tsena mo ntlong, difofu tsa tla fa gwene. Jesu a ba raya a re, "A lo dumela gore e nonofile go dira jalo?" Tsa mo raya tsa re, "Ee, Morena." Ke fa a ama matlho a bone a re, "A go le dirafalele ka fa tumelong ya lona." Foo matlho a bone a foufologa. Mme Jesu a ba laela thata a re, "Lo itise gore lo se itse seope." Mme ba tswa, ba mo tumisa mo lefatsheng leo lotlhe. Ya re ba tswa, ga tsisiwa go ene semumu se se tsenweng ke modimone. Ya re modimone o sena go kgaramelediwa ntle, semumu sa bua. Mme batho ba gakgamala ba re, "Ga go ise go ke go bonwe se se ntseng jalo mo Iseraele." Mme Bafarisai ba re, "O kgarameletsa medimone ntle ka molaodi wa medimone." Jaanong Jesu a tlhatlhologanya metse le metsana yotlhe, a ntse a ruta mo disinagogeng tsa bone, a rera evangeli ya puso, a fodisa malwetse otlhe le makoa otlhe. Ya re a bona bontsi jwa batho, a ba tlhomogela pelo, gonne ba ne ba bogisegile, ba lapile jaaka dinku tse di senang modisa. Ke fa a raya barutwa ba gagwe a re, "Thobo e kgolo, mme badiri ba a tlhaela. Ka moo rapela morena wa thobo gore a romele badiri mo thobong ya gagwe."